Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Сара исколлегацәа ишәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны Жәлар Реизара аҳәынҭқарра азинтә политика азы аилак инеизыхо аилатәара мҩаԥнагеит. Ақыҭанхамҩа знапы алаку анхаҩцәеи афермерцәеи ирыцхраауеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра. Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла аԥсуа сахьаҭыхыҩ Виссарион Ҵәыџьба иусумҭақәа хаҭалатәи рцәыргақәҵа. Аԥсны Жәлар Реизара аҳәынҭқарра азинтә политика азы аилак инеиҵыху аилатәара мҩаԥнагеит. Уи апартаментқәа рзы азакәан апроект алацәажәара иазкын. Аиԥылара иалахәын Аԥсны Ахада иусбарҭа напхгаҩы Џьансыхә Нанба, аиустициа аминистр, апарламент аҿы Аԥсны Ахада ихаҭарнак Анри Барцыц. Убасгьы ааԥхьара рыман Аԥсны иҟоу аполитикатәи ауаажәларратәи партиақәеи ауаажәларратә палатеи рхаҭарнакцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Жәлар Реизара аҳәынҭқарра азинтә политика азы аилак имҩаԥнагаз аиԥылара иалахәын еиуеиԥшым аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Дара ирыман алшара азакәанԥҵаҩцәа рҿаԥхьа ргәаанагарақәа рҳәара, ажәалагалақәа рыҟаҵара. Аиԥылара иалахәыз апартаментқәа рзы азакәан апроект дара ргәаанагарала иагу иабзоу, излахарҭәаатәу, мамзаргьы мап зацәыркуа иалацәажәеит. Ауаажәларратә палата аколлективтә гәаанагарагьы ҳәан. Ҳара ҳгәаанагарақәа ртәы ҳаҩхьан, ақәҵара ҳадаҳкылахьан, нас азакәан иаҳбаз, ҳзыԥхьаз, ҳазцәырнагеит ирацәоу азҵаарақәа, ҳара ишҳазцәырҵуа еиԥш, нас ажәлар рҿы ирызцәырҵуа азҵаарақәа излацәажәо, нас ҳахгылоу, ҳахтәоу, иара интернет баҟьақәа рҿы, нас аԥсуа телехәаԥшраҿоума излацәажәоз рызегьы азҵаарақәа, иара аԥсуа ҳәынҭқарраҿы излацәажәоз, убарҭ зегьы ҳахәаԥшны, ирызцәырҵыз агәынамӡарақәа, иара иамоу ашәарҭарақәа, иамоу аихьӡарақәа, нас ҳаԥхьаҟа иҟалар уи еиԥш иҟоу, абарҭ зегь ҭаҳҵааит. Нас иҟоуп ара гәыԥҩык, нас, изҭахым, изыдызкылар зҭахым ари еиԥш иҟоу азакәан иацәшәо, иара апалата аҩныҵҟа иҟоуп даҽа гәыԥҩык, урҭ ирыԥхьаӡоит ари лҵшәа змоу закәануп ҳәа, даҽа ԥыҭҩык, нас, ргәаанагара ҳаздыруам, урҭ зҽаанызкылаз ауаа, иалацәажәар зҭахым ыҟоуп ауаа. Егьибжьара, нас, иаҳзеиԥшу ақәҵара ҳадаҳкылт, абри еиԥш иҟоу азакәан аҽаԥсахрақәа, алагалақәа ҟалозар, иаҳԥсахуазар, нас, иҟоу егьырҭ азакәанқәа ҳԥсахуазар, иҳарӷәӷәозар, нас, ижәдыруеит, нас, 30 шықәса ҵуеит аԥсуа ҳәынҭқарра аԥҵара ҳаҿижьҭеи, иҟоуп азакәанқәа, иахьа аус зымуз, иҟоуп азакәанқәа еиҭа ҿыц ишьҭыхтәу, иахәаԥштәуп, нас, абри ҳахәаԥшны уажәтәи аԥеиԥш ҳнаҭозар, уи аганахьала апалата агәра ргоит аус шауа. Егьыс иахьа ус иҟамлар, апалата алахәылацәагьы ԥыҭҩык ус ҩыза ҳамоуп, аҽаанкылара, уи аганахьала абас ҳахәаԥшуеит. Ажәалагалақәа, нас, иаҳзеиԥшу азҵаарақәа атәыла шәҟәы аиура аганахьала ианааилак ҭыԥ иахаангыло, нас иара иахьатәи аамҭазы ҳан арҭ аҭыԥқәа, нас, ихаҳбалак иаҳмыргыло, нас, ижәдыруеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳан Аԥсны ихаҵанаку аекономикатә процессқәа ихырҟьаны, нас, иара апартаментқәа ракәымкәа егьырҭ аргыларақәа ицо, нас, хәыҷык ажәлар иргәамԥхо ыҟоуп, иара, нас, ииашамкәа азныҟәара ыҟақәазаргьы ҟалап, аха уи, нас, азакәан иҵегьы аус ауроуп. Убри хәыҷык арӷәӷәара, нас, уаҵәтәи ахашәалахәы зауо, нас, убарҭ ахәаахәҭра аганахьала магьоума, ашәахтәқәа ииашоу аԥҵара, нас, иаауа рҭагылазаашьа шыҟало, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ҳкоммуникациақәа рҭагылазаашьа хәыҷык иуадаҩуп, нас, уи аҳарџьа аҭахуп, уи аҳарџьа абаҟало, иалшома 10 шықәса рыла абри еиԥш иҟоу аиҭашьақәыргылара, азҳара, арҿиара, нас, абри ихадоу азҵаарақәа зегь реиҳа, нас, иахьа ицәырҵуа аганахьала. Апарламенттә еилакы аилатәараҿы иҳәан еиуеиԥшым агәаанагарақәа, аиҿкаарақәеи апартиақәеи рхаҭарнакцәа рахьтә иҟоуп апартаментқәа Аԥсны рыргылара, адемографиатә зҵаара, абжьаратә ҵараиурҭақәа ахьынӡазыҟаҵо, афымцамчи аӡымҩангагақәеи рҭагылазаашьа, адгьыл ахә ацлара, аекологиа аҟьашьра уҳәа ашәарҭа рыҟоуп ҳәа зыԥхьаӡо. Абри азакәан ҳадаҳкылар, ҳара ҳмилаҭ хыԥхьаӡарала еиҵахоит акырынтә, ҳара ҳмилаҭ аҟны иҟоу ауашәшәырақәа иаҳа-иаҳа иӷәӷәахоит, ҳабызшәоума, ҳҵасқәоума, ҳаиланхароума. Аԥсуаа иахьа аԥыжәара ахьҳамоу аҭыԥқәа рҿы ҳара ҳԥыжәара ҳцәыӡуеит, убарҭ ашәарҭарақәа зегьы ҳара иаахтны иаҳҳәеит. Апартамент уи атәым милаҭ ааганы рнырхара Аԥсны, ари аҭагылазаашьа ҳа ҳзыҳәан даара шәарҭа дууп. Ҳара иахьа ҳабызшәа еиқәхаратәы, ҳкультура, ҳҵас, ҳдемографиа изҳаратәуп ҳазхәыцша. Ари зы аҭагылазаашьа ҳара иаҳмоуроуп. Ҳара бџьар шьҭыхла ашьа каҭәаны иааҳгаз ҳара ҳаԥсуара абри аҭагылазаашьа ҳнаҭоит, иуашәшәырахар. Аиԥылара иалахәыз Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы Џьансыхә Нанба иазгәеиҭеит апартаментқәа рзы азакәан апроект Жәлар реизара адепутатцәа мчыла ирыдыркыларц шрыдым, уи ишәаны-изаны иазнеир шакәу. Я уверен, что парламент нашей страны примет единственно верное решение. Единственно верное. Вот какое вы решение примете, такое будет верным. Как говорится, не поддаваясь на давление ни с одной, ни с другой стороны. Хсааҭк инацны ицоз аиԥылараҿы ҭынч аицәажәара ирзацымҵеит. Анаҩс аиԥылара апартиақәеи аиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәеи ажурналистцәеи аламырхәӡакәа иацҵан. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мышқәак раԥхьа иҟаз амшцәгьа иахҟьаны Баслахә ақыҭа иахьаҵанакуа аӡиас Аалӡга аҳәаақәа ирҭыҵит. Аӡхыҵра иарбгеит 13 шықәса раԥхьа иргылаз аӡкырҭа. Ашәарҭа рыҟоуп аӡиас амҩадуқәа, Аҵнаӡәӡәаа рҳәа. Ари амҩала ауп ишныҟәо ашкол хәыҷқәа мҩанызго автобусгьы. Аӡхыҵра апроблема Баслахә ақыҭа иҟоуижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, 60 шықәса раԥхьа араҟа еиҳа иахьшәарҭаз аҭыԥқәа рҿы аӡкырҭақәа дыргылахьан. Иара убасгьы аԥшаҳәа арӷәӷәаразы аусурақәа мҩаԥган 2011 шықәса рзы. Уи аахыс акыр шықәса ҵхьеит, араҟа иргылаз аӡкырҭақәа аӡы иарбгеит. Иҟоуп ахҵәара зықәшәаз аҭаацәарагьы. Аҵыхәтәантәи аӡхыҵра иахҟьаны Аалӡга аӡиас 50 метра адгьыл рбганы ақыҭа мҩа зынӡа иазааигәахеит. Аӡы икәараҵа ицоит, иахьа ара иҟоуп, уаҵәы иҟоуп, нас ари аамҭа цеит, 10 шықәса маҷ ыҟоуп, ижәдыруа, 10 шықәса, хәыҷы-хәыҷы, хәыҷы-хәыҷы, иаауа, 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 аҵыԥх атәыла рбгеит сынтәагьы, аҵыԥх абра ҳаладыргылан, ус адәы иқәлан рымхы иаҵалеит, рыҩнқәа ҟаны, еиҭахагьы амыхьа. Уажәы абри анца, 42, 45 хозяйство, ани шәанаҭ. Абри аганахь иҟоуп, основной абри иҟоуп. Араҟа иҟоу апроблема лассы иӡбамзар, амшцәгьақәа раан аӡы рыҵалар алшоит 40 ҭаацәара инарзынаԥшуа. Ақыҭа ахада излаиҳәаз ала, азҵаара атәыла анапхгара рҟынӡа инаргахьеит. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ақыҭауаа ақәиргәыӷит ахаҵгылара шроуа ала. 400 метра арахь ииасын, абри ҳашьҭахь ижәбо амҩа ашкол автобусла аныҟәо амҩоуп, нас ахәыҷқәа, ауаа абрахь инхо зегьы абри амҩа рхы иадырхәоит. Ашықәс ианалагоз Аԥсны аԥыза-министр Александр Золотинскевич Анқәаб иҽҳәа, нас ари апроблема иахьа мацара иҟамлаӡеит. Есышықәса Аалӡга иаҳа-иаҳа ааскьара иаҿуп. Абри адамба аԥсыхәа ахьынӡамоу, нас аиҭашьақәыргылара рзыҳәан ҳәа Аԥсны аԥыза-министр иҽҳәан ҳақәиргәыӷит, абри ашықәс аҩныҵҟала иҟаҵахоит ҳәа ҳаиҳәеит. УКС организациа аҟынтәи иааит специалистцәа, иршәеит, ирзеит, асметақәа ааҵаны иҟоуп. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иҟаз амшцәгьа убасгьы аԥхасҭа ҟанаҵеит Гәдоуҭа араион Амжәыкәхәа ақыҭаҿы. Арҩашқәа амҩақәа дырбгеит, аԥхасҭа аҭан ацҳа. Убасгьы афымца ихшарҭа бжьысит. Убри иахҟьаны ауааԥсыра фымца лашарада иаанхеит. Гәдоуҭа араион анапхгара иҟарҵаз аҳәарала, анаплакы Амшын Еиқәа фымцамч аусзуҩцәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны афымца ихшарҭа ҿыц ақыҭаҿы иқәдыргылеит. Уи иабзоураны ауааԥсыра фымца лашарала еиқәыршәан. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемраз Хышба Пицунда аилацәажәара мҩаԥигеит аԥсабаратә рыцҳара хьыԥҟьақәа раԥыхра иазкны. Аминистрра апресс-маҵзура изланацҳауала, акурорт Пицунда аусбарҭақәа зегьы рхаҭарнакцәа амшын ахы қәдрыцқьоит, аӡы зыҩналаз ауадақәа дырбоит, ахыбрақәа зегьы фымца лашарала еиқәыршәоуп. Иахьазы акурорт Пицунда аҟны рыԥсы ршьоит 2228-ҩык. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба убасгьы даҭааит Лӡаа. Ари ақыҭа аԥхасҭа рацәаны иаиуит амшцәгьа иахҟьаны. Уажәы аӡыршьҭра дрыцқьоит, еиҭашьақәдыргылоит ацҳақәа ҩба. Убри азы Лӡаа ақыҭаҿы аус руеит аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны аҟәарахьчара абригада. Дара уахь аусура ҳәа инеит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб инапынҵала, иҳәеит Пицунда ақалақь ахада Руслан Хуҵариа. Егьырҭ ажәабжьқәа. Женева ихыркәшахеит Аахыҵ Кавказ аҭышәынтәалареи ашәарҭадареи рзы жәларбжьаратәи аицәажәарақәа 58-тәи рраунд. Уи иалахәын Аԥсни, Аахыҵ Уаԥстәылеи, Қырҭтәылеи, Урыстәылеи, Америкеи рхаҭарнакцәа. Абжьыҟазара руан ООН-и Европатәи Аидгылеи ОБСЕ-и. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра асаит. Аԥснытәи аделегациа анапхгара азиуан адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Ираклий Ҭыжәба. Аицәажәарақәа рымҩаԥгараан амч ахамырхәаразы ажәалагала ақырҭқәа ақәшаҳаҭымхеит, анаҩс ирылацәажәеит хра злаз егьырҭ азҵаарақәа. Урыстәыла ауаҩы изинқәа рзы аҭакԥхықәра знапы иану Татиана Москалькова лааԥхьарала Москваҟа дцеит Аԥсны ауаҩы изинқәа рзы аҭакԥхықәра знапы иану Анна Скишмариаԥҳа. Ԥхынгәымза 13 рзы ҩ-ҳәынҭқаррак рзинхьчаратә институтқәа рыбжьара аганқәа реилибакааразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра азгәаҭоуп. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс. Ақыҭанхамҩа знапы алаку анхаҩцәеи афермерцәеи ирыцхраауеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра. Убас уаанӡа иаларҵахьаз арзаҳалқәа инарықәыршәан, хәыда-ԥсада 12-ҩык ирыҭан амотоблокқәа. Арҭ атрактор маҷқәа еихыршон Гәылрыԥшь араион аҟны. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Аԥсны сынтәа ақыҭанхамҩа арҿиара хықәкылатәи есышықәсатәи апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭанхамҩа аминистрра анхацәеи афермерцәеи хәыда-ԥсада ирырҭоит ақыҭанхамҩа аарыхраҿы рхы иадырхәо амеханизациа маҷ. Урҭ аархәоит ареспубликатә биуџьет ахархәара ала. Убас 2023 шықәса рзы ақыҭанхамҩа арҿиаразы ареспубликатә биуџьет аҟнытә 100 миллион мааҭ азоурыжьуазар, 23 миллион мааҭ рыхә амеханизациа маҷ аархәоит ақыҭанхамҩатә аалыҵ аарыхраҿы рхы иадырхәарц азы. 23-тәи ашықәс азыҳәан иадкылоу апрограмма иадҳәаланы, амеханизациа аганахьала, абра нас уа алахәылацәа рацәаҩуп, 86-ҩык апроект аҟны иҟоуп амеханизациа ахәҭа. Убри инадҳәаланы иахьа абра ираҳҭоит амеханизациа ала ирзаныз амотоблокқәа. Амотоблокқәа изышьҭоу, нас, абарҭ ижәбо ацәаӷәара, аидара, аныҟәгара, нас иҵегь ахархәара ахьамоу рацәоуп. Ас зегьы еидкыланы иаҳзышьҭӡом азыҳәаны, абыржәы иҟоу аҭыԥан абра ҳахьгылоу, нас иаҳзаазго, аиқәшаҳаҭра ахьҳамоу склад ааны, абарҭ иааргаз иахьа изыҳәан иҟоу 12-ҩык абри алахәылацәа ҳрыԥхьан ираҳҭоит убра амеханизациа ааны ирзану асиа. Иҟоуп атрактор хәыҷқәа, амотоблокқәа, нас абарҭ атрактор иацрарҳәо ыҟоуп амаругақәа, убырҭгьы иахьоу апроектқәоуп, аха урҭ макьана уажәы азыҳәан аҭыԥ аан иҳамаӡам, амҩа иқәуп. Уажәазы апрограмма иалахәыз 12-ҩык амотоблокқәа рыҭан. 83 шықәса схыҵуеит, ауҭраҭыха бзиа избоит, амандарина сымоуп 350 ашьапы. Абри даара аџьабаа аҭахуп, аус аҭахуп, напылагьы уи дахәаӡом, уажәы зегьы ыҟоуп, атехника ауп, абра обращение ҟасҵеит, аминистерство снеины, арзаҳал аҩны снеины, мап сцәырымкит, инеины сучасток, сусадба рбеит, абарҭ сзанырҵеит, иуоит рҳәан, исырҭеит, анцәа иныҳәаат, сџьабаа дырмаҷит. Иҟанаҵои абџьар ацәаӷәоит, рыхлен иҟанаҵоит, априцеп аҭаны аидара алугоит, амандарина аҿалара даара иухәоит ибзианы. Ҳаԥхьаҟа иааргараны иҟоуп ас еиԥш амаругақәа 86. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп амотоблокқәа 54, атрактор маҷқәа 22. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашьхацамҩа, абас ахьӡуп Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатыз Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла, аԥсуа сахьаҭыхҩы Виссарион Ҵәыџьба иусумҭақәа хаҭалатәи рцәыргақәҵа. Асахьаҭыхҩы сынтәа 80 шықәса ихыҵит, уи иаҳаҭыр азы иҟазара абзиабаҩцәа рзы ицәырган 70 инареиҳаны аҿыханҵеи аграфики рыла еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иаԥҵаз асахьақәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Зыԥсҭазаара зегьы асахьаҭыхра иазызкыз Виссарион Ҵәыџьба иазгәеиҭеит иусумҭақәа зегьы игәы шырзыбылуа. Аҭоурых иаҳа сазааигәоуп, иҳәоит арҿиаҩы, сусумҭа зегьы ахәаԥшҩы игәалашәараҿы иаанхартә аԥҵара сҽазысшәоит. Аҟазара уазкызар, убасҟаноуп алыҵшәа аныҟало ҳәа иԥхьаӡоит иара. Сгәы ззыбылуа исзыҟамҵац. Ҳажәлар рыхҭыс, иахьатәи аамҭа, иахьатәи ауаа. Абриоуп, нас, ауаҩы аԥсҭазаара иарбанзаалакгьы азы. Уара узлаго акәымкәан, даҽаџьара уаманы ицоит, аҽаԥсахуеит, ирлас-ырласын дара аҽаԥсахуеит, уи атәы аҳәара цәгьоуп. Шәара шәыхшара аӡәыр? Мамоу, исҭахӡамызт. Излақәаз ыҟан, ирылан, уи збон, аха исҭахӡамызт. Избан? Хьанҭоуп. Хьанҭоуп уи, ԥсҭазаара хнуҵароуп, уԥсы ақәуҵароуп. Ауаҩы иблахь иааиуа, еиуеиԥшым аԥшшәқәа рхархәарала иаԥҵоу иусумҭақәа зегьы уанрыхәаԥшлак, даҽа дунеик уагәылархалоит. Асахьақәа арҿиаҩы игәҭахәыцрақәа рыла иҭәуп. Лаҭатәи ахамышҭыхә асахьа аԥҵан 2022 шықәса рзы. Автор иҳәоит Лаҭатәи атрагедиа зегьы ари асахьаҿы иааирԥшырц шиҭахыз. Исзыҟамҵеит акәымзар, ами ақырҭуа еилазышьҭыз, игмыгра аарԥшуан. Ара, нас, ишыжәдыруа еиԥш, уа зцәа зтәымыз аҳәса, еиҳарак аҳәса роуп иҭахаз, ахәыҷқәа рацәаҩны иҭахеит. Абри иара Ҵабал, Кәаначхьыр, ашьхаҿы Анана Гәында лтәарҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡо. Абарҭ иҭахаз са стәала рыԥсы леилгазшәоуп шоу. Уи ауп ахәыҷы, ами, арахәыц, рыԥсы, аԥсагара. Ауаҩымра аазырԥшыз. Далаархырҵәара, аршышра, аҵан, аԥҭа мҩасқәа рышәшьыра, сан лыгәҭахәыцрақәа уҳәа ацәыргақәҵаҿы иаарԥшыз асахьақәа рацәан. Дара зегьы еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иаԥҵан. Ацәыргақәҵахь имҩахыҵыз ракәзар, имыццакӡакәа усумҭа цыԥхьаӡа хшыҩзышьҭра аҭаны ирыхәаԥшуан. Дара рҽазыршәоит аԥҵаҩы ақьаад ашҟа иигаз асахьа ахшыҩҵак аилкаара. Иара абарҭ исахьақәа, иарбанзаалак узнахәаԥшуа, абас унадгылан уахәаԥшуа, ахәыцра унҭанагалоит, иара уацәажәо, хҭыс уанаҳәоит, убысҟантәи аамҭа уҭанагалоит, убас иҟоуп. Даараӡа ҟаза бзиоуп, агәабзиара иманы Аԥсынра дагымкәа Анцәа дҟаиҵаат. Афольклор ҟазшьа змоу сгәаԥхоит, нас аԥсабара. Нас иара имоу аԥшшәы. Аԥшшәы, уи иара ихатәы стиль имоуп. Аус злоу абри ауп, ауаҩы иара ихатәы хаҿы, ихатәы гәаҭа, ихатәы стиль анимоу, ҽакы иаламҩашьо, абри ауп аус злоу. Нам было по 17-18 лет, когда он уже делал вещи достаточно серьёзные. Одно из известных вещей у него, да, было «Махаджир», это был где-то 4-5-метровый холст. Мы, конечно, поражены были такой мощью в то время, смелостью подхода. Это был крутейший импрессионист, постимпрессионист. То есть, ну, я, в общем-то, рад тому, что я попал сегодня на эту выставку. С Вижма он не потерял ничего, он стал ещё выше, он пошёл дальше. То есть то, что и должно быть у художников. То есть он двинул своё искусство. Я считаю, что, собственно говоря, Абхазии повезло, что вы имеете таких мастеров. Ашьхаца амҩа захьӡыз ацәыргақәҵа аартраҿы иқәгылоз ирҳәон, ԥсабарала абаҩхатәра злоу Виссарион Ҵәыџьба илиршаз шырацәоу. Аҟазара 60 шықәса инарыцны знапы алаку, иахьа зусумҭақәа аҳәаанырцәгьы еицырдыруа арҿиаҩы аԥхьаҟагьы илиршаша шырацәоу атәы. Виссарион Ҵәыџьба иусумҭақәа рылацәажәара даара имариаӡам, избанзар, 60 шықәса иара аҟазара иазикит. Иахьа абраҟа ҩ-залк рҿы ижәбо аекспозициа 1970 шықәса инаркны, иахьа уажәраанӡа иҟоу аусумҭақәа аҵанакуеит. Иаҳҳәап, абри аусумҭа, иара аекспозициа уи ала иалагоит ҳәа уҳәар ҟалоит, 1946 шықәсазы иҩу «Скрипка 1942 шықәса» ҳәа зны-зынла иазаҳҳәоит. Убри инаркны иара иахьа уажәраанӡа дзызхьаԥшуа атемақәа зегьы ари ацәыргақәҵа ианыԥшуп. Иахьа Аԥсны асахьаҭыхҩы дҳаиҳабуп. Ҟазаралоума, уаҩралоума, ламысралоума, зегь рыла. Анцәа Аԥсны дадумыжьын. Виссарион Ҵәыџьба иусумҭақәа ыҟоуп Аԥсны амилаҭтә галереиаҿ еиԥш аҳәаанырцәгьы. Убас арҿиаҩы иаԥҵамҭақәа Маиҟәаԥ, Ҟабарда-Балкариа, Чечентәыла рмузеиқәа рҟны уҳәа акырџьара иҵәахуп. Аҿыханҵәаҩ иҳәоит, аҟазара ухы анауҭа, иаргьы шуқәҿио. Уахьыҟазаалакгьы ԥшшәы рацәала еилоу, уара ублала иубо асахьа ақьаад ахь аиагара уҭаххоит. Убри акәзаргьы ҟалап аҟазараҵәҟьа. Виссарион Ҵәыџьба ииубилеи аҳаҭыр азы иаарту ацәыргақәҵа аус аулоит 10 мыш. Уи збарц зҭаху шәаҭаарц шәылшоит Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хада. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥшьаша аҽны амш аҽеиҭанакуеит, ҭыԥқәак рҟны ақәа алеира алшоит, уахынла 14, 19 градус иԥхаррахоит, ҽынла 20, 25. Амшын аӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир ашә шәақәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.